מיר וועלן היינט לערנען א שיחה אין ליקוטי שיחות חלק כ א, די שיחה, די קעפל פון די שיחה איז פורים, ס'דא איין שיחה אין חלק כ א איז דא איין שיחה אויף פורים, חלק כ א איז בדרך כלל אויף חומש שמות, און אלעמאל אין שמות קומט דאך אויס, קומט אויס פורים איז אין חלק, אין חלק כ א איז דא א שיחה אויף פורים, אין ליקוטי שיחות איז דאס עמוד 206, זייער א געוואלדיגע געשמאקע שיחה, דער רבי וועט ארויסברענגען די מעשה וואס מרדכי האט געטראפן די קינדער און זיי האבן געזאגט זייערע פסוקים, און דורך דעם וואס זיי האבן געזאגט די פסוקים, וועט דער רבי פרעגן אויף דעם אפאר שווערע שאלות, דעם דיוק אין די פסוקים און פארוואס דריי קינדער, וועט מען זען אין די שיחה, און נאכדעם וועט דער רבי ארויסברענגען פון דעם אז מען זעט אז מרדכי האט געזען דורך דעם אז מיט א גוטן חינוך פון אידישע קינדער ווי ס'דארף צו זיין, דאס אליין איז מבטל אלע גזירות, און מען זעט טאקע דארטן ביי מרדכי אז דורך דעם צוזאמקלייבן די 24 טויזנט תלמידים, דאס האט געברענגט דעם ענין פונעם נס, ווי מ'וועט לערנען אין די שיחה, און די הוראה פון דעם איז א געוואלדיגע הוראה ווי יעדן איינעם ווי מען דארף מחנך זיין די קינדער אויף צו האבן אמונה און בטחון אינעם אייבערשטן, און דאס אליין גיט דעם גיט דעם גרעסטן זכות אז מען זאל פטור ווערן פון אלע זאכן וואס איז נישט קיין געוואונטשענע זאכן. אות א'. עס ווערט דערציילט אין מדרש, מדרש אין אסתר רבה און אין ילקוט שמעוני, אז נאכדעם ווי עס זענען נחתם געווארן המן'ס איגרות מיט דער גזירה אויף אידן, ונתנו ביד המן, דער נאכדעם וואס דער מלך האט האט גע'חתמ'עט אויף די גזירה, אויף די איגרות וואס המן גייט ארויסשיקן צו אלעמען די גזירה אויף צו אומברענגען חס ושלום אלע אידן, זענען המן מיט כל בני חבורתו, המן מיט זיין גאנצע חבורה, געגאנגען צופרידענערהייט. און זיי האבן באגעגנט מרדכי, אזוי שטייט אין מדרש, זיי זענען ארויסגעגאנגען נאכדעם וואס ער האט באקומען דעם בריוו פונעם מלך אויף ארויסצושיקן, האט ער געטראפן מרדכי. מרדכי האט דעמאלט געזען שלושה תינוקות שהיו באים מבית הספר, אזוי דער לשון, ער האט געזען דריי קינדער וואס זיי גייען אהיים פון חדר, איז ער זיי נאכגעלאפן, מרדכי איז זיי נאכגעלאפן, און המן מיט זיין חבורה זענען אים נאכגעגאנגען בכדי צו הערן וואס מרדכי וועט זיי פרעגן. המן זעט אז מרדכי לויפט צו די קינדער, ווייסט ער אז ער גייט זיי עפעס פרעגן, און זענען זיי אים נאכגעגאנגען, זיי האבן געוואלט זען וואס ער וועט זיי פרעגן. די לשון פון מדרש יעצט, כיוון שהגיע מרדכי אצל התינוקות, ווען מרדכי איז אנגעקומען צו די דריי תינוקות, אמר, אמר, אמר להם האט ער זיי, אמר, שאל אחד מהם האט ער געפרעגט איינעם פון זיי, פסוק לי פסוקך, זאג מיר א פסוק וואס דו האסט געלערנט היינט. אמר לו, האט אים דער קינד געענטפערט, האט אים איין קינד געענטפערט, אל תירא מפחד פתאום ומשועת רשעים כי תבוא. די דריי קינדער האבן געענטפערט די פסוקים וואס מיר זאגן יעדן טאג דריי מאל א טאג אין עלינו, נאך עלינו זאגט מען אל תירא מפחד פתאום, איז דא דארטן די דריי פסוקים, און דאס האט דאס האבן זיי געענטפערט, דער ערשטער האט געענטפערט אל תירא מפחד פתאום, זאלסט נישט מורא האבן, א איד דארף נישט מורא האבן פון א פחד וואס ס'קומט וואס קומט מיטאמאל, ומשועת רשעים ווען ס'ווערט ווען דער אייבשטער נעמט נקמה אין די רשעים און ס'ווערט טונקל ביי זיי, זאלסטו נישט מורא האבן, ס'מיינט נישט דיר, ס'מיינט פארקערט, ס'מיינט די רשעים, דאס איז א פסוק אין משלי. פתח השני, מרדכי האט דאך געפרעגט וואס וואס האט איר געלערנט, פסוק לי פסוקך, האט דער צווייטער אנגעהויבן ואמר און האט געזאגט, אני קריתי היום, איך האב היינט געליינט אין חדר, ובזה הפסוק עמדתי מבית הספר, ווען איך האב געענדיגט לערנען אין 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 חדר, האב איך געענדיגט מיט דעם פסוק, וואסערע פסוק זאגט ער אים, עוצו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, כי עמנו קל. איר קענט מאכן עצות און ס'וועט ווערן פארשטערט, איר קענט רעדן זאכן און מאכן פלענער מיט אלץ, ס'וועט נישט ווערן ולא יקום, פארוואס? מיט א סיבה כי עמנו קל ווייל דער אייבישטער איז מיט אונז. פתח השלישי האט דער דריטער אנגעהויבן ואמר, ועד זקנה אני הוא, ועד שיבה אני אסבול, אני עשיתי, ואני אעשה, ואני אסבול ואמלט, מיט דעם ענדיגט זיך די דריי די דריי פסוקים. דער צווייטער פסוק וואס האט אים געזאגט איז געווען אין ישעיה, עוצו עצה ותופר, דער דריטער פסוק איז אויכעט אין ישעיה, דער ערשטער פסוק איז אין ישעיה קאפיטל ח', דער צווייטער איז אין קאפיטל איז קאפיטל מ"ו פסוק ד'. וואס האט ער אים געזאגט? ער האט אים געזאגט אז דער אייבישטער זאגט ועד זקנה, א איד ווערט אלט, זאגט אים דער אייבישטער אני הוא, איך בין מיט דיר, ועד שיבה וועסט ווערן נאך עלטער, אני אסבול, איך וועל ליידן פאר דיר, איך וועל דיר העלפן, און דער אייבישטער ענדיגט צו, אני עשיתי, איך האב דיר באשאפן, ואני אעשה, איך וועל דיר אויפהייבן, ואני אסבול און איך וועל, איך וועל, איך וועל סובל זיין, איך וועל דיר סובל זיין, ואמלט און איך וועל דיר מאכן אנטלויפן, אנטרונען פון אלע פראבלעמען וואס ס'קומט ארויס פון עלטער. דאס איז דער מדרש וואס דערציילט אז ווען מרדכי האט געטראפן די דריי קינדער האט ער זיי געפרעגט און דאס דאס וואס זיי האבן געענטפערט. ווען מרדכי האט געהערט זייערע ענטפערס פון די פסוקים, איז דער לשון אין מדרש, צחק, האט אנגעהויבן שמייכלען. והיה שמח שמחה גדולה, געווארן ביי אים א גרויסע שמחה. אפשר האט ער אנגעהויבן צו, צו, המן האט געזען אז ער איז עפעס זייער פרייליך. אמר לו המן, זאגט המן צו מרדכי, מהי זאת השמחה ששמחת לדברי התינוקות הללו? וואס ביסטו עפעס אזוי פרייליך געווארן פון דעם וואס דו האסט געהערט פון די קינדער? אמר, האט מרדכי געענטפערט המנ'ען, על בשורות טובות שבישרוני, זיי האבן מיר אנגעזאגט פשוט א גוטע בשורה, בשורות טובות האבן זיי מיר אנגעזאגט, שלא אפחד מן העצה הרעה שיעצת עלינו, איך זאל נישט מורא האבן פון די עצה, זיי האבן אים דאך געזאגט אל תירא מפחד פתאום, און נצו עצה ותופר, ממילא האבן זיי מיר געגעבן א בשורה טובה אז איך האב נישט וואס צו מורא האבן פון דיר. מיד כעס המן הרשע, המן איז געווארן זייער אין כעס, ואמר און האט געזאגט, אין אני שולח ידי תחילה אלא באלו התינוקות, ער האט דאך א גזירה אז ער קען הרג'נען חס ושלום אלע אידן, המן איז געווארן אזוי אין כעס וואס די קינדער האבן אים געזאגט, זאגט ער די ערשטע וואס כ'וועל נעמען נעמען אויף זיך, כ'וועל זיי מאכן, איני שולח ידי אלא באלו התינוקות, כ'הייב אן מיט די תינוקות. דער טעם בפשטות פארוואס מרדכי האט זיך געפרייט הערנדיג די פסוקים פון די קינדער, וואס איז מרדכי געווארן אזוי פרייליך ווען ער האט געהערט די פסוקים, איז ווייל ער האט אין דעם געזען א נבואה, און אז ער האט נישט אז ער האט נישט וואס צו מורא האבן פאר גזירת המן. ער האט זיך אפגעשטעלט, זיי האבן דאך געקענט זאגן אנדערע פסוקים, יעדער איינער קען זאגן פסוקים פון אנדערע זאכן וואס זיי האבן געלערנט היינט, פונקט ביי א נס, בהשגחה פרטית האט ער געזען א ענין פון נבואה, אז די דריי קינדער האבן פונקט געלערנט אלע זאכן וואס ס'זאגט אים אז ער זאל נישט ער זאל נישט מורא האבן. וואו מען געפינט בכמה מקומות בש"ס, דער רבי ברענגט אפ אין הערה ניין, מען געפינט אין גמרא גיטין, אין גמרא חולין און אין חגיגה, אין די אלע ערטער געפינט מען זאכן וואס איז דא אזא זאך וואס הייסט פסוק לי פסוקיך, מען פרעגט א קינד וואס האסטו געלערנט, און וואס ער זאגט, דאס קען זיין א ענין פון א נבואה וואס ס'גייט זיין. ווי מען געפינט בכמה מקומות בש"ס דעם ענין פון פסוק לי פסוקיך, אז דער פסוק וואס א ינוקא האט געזאגט איז א כעין נבואה. וכיוצא בזה, אזוי ווי א נבואה, און וואו איז דאס אלץ אלץ מלמעלה. דאס איז וואס מרדכי האט געזען, דערפאר איז ער געווען פרייליך. דאס איז אבער לכאורה נישט מספיק בנידון דידן. ביי אונז זאגט דער רבי, האב איך דא א שאלה אויף דעם, ווארום על פי זה, אויב איך זאג אז וואס, אז אז מען טרעפט א קינד און מען פרעגט אים דעם פסוק, און ער זאגט דיר א פסוק איז דאס א כעין פון נבואה, על פי זה, אויב דאס איז דער תוכן עיקרי פון דעם סיפור, אז מרדכי איז געווארן פרייליך ווייל ס'איז געווען ביי אים אזוי ווי א נבואה, וואס איז דערביי נוגע צו דערציילן די פרטים אז ער האט זיי געטראפן קומענדיג פון בית הספר, און אז ס'זענען געווען דריי תינוקות וואס האבן געזאגט דריי פסוקים? וואס דארף איך האבן די אלע פרטים? שטייט אין גמרא אין די אלע מעשה וואס ס'שטייט, מען זעט א תינוק מען פרעגט אים, וואס איז דא נוגע צו זאגן דווקא זענען פונקט ערשט ארויסגעגאנגען פון חדר, זיי האבן ערשט געענדיגט לערנען, און ס'איז געווען דריי פסוקים, לכאורה א ענין פון א נבואה, איין פסוק איז גענוג, פארוואס האט דא געדארפט זיין דער ענין פון דריי? דא ליגט עפעס באהאלטן, וואס דער רבי וועט מחדש זיין דא פשוט געשמאק פארוואס עס דארף זיין די דריי, און פארוואס יעדער איינער זאגט דעם פסוק און דעם סדר פון די פסוקים, פשוט געוואלדיג געשמאק. אף על פי אז אנדערע פרטי הסיפור, ווי דאס אז ער האט אנגעטראפן די תינוקות נישט געגיין זיי זוכן, און אויך דאס אז מער ווי איין תינוק האבן געזאגט פסוקים מיט א תוכן של בשורה טובה, זענען מער מדגיש די הוראה און נבואה. לכאורה קען מען ענטפערן אויף איין אויף איין זאך קען מען יא ענטפערן, מען קען ענטפערן אז די גמרא די דער מדרש דארף דערציילן אז ער נישט גיין זוכן א תינוק און אים פרעגן, ער איז ארויסגעגאנגען אין גאס און פונקט זעט ער דריי פונקט זעט ער דריי תינוקות, און דאס איז איין זאך וואס איז נוגע, די צווייטע זאך וואס איז נוגע אז ס'איז געווען דריי, נישט איין נאר איינער האט געזאגט די נבואה, נאר דריי האבן געזאגט די זעלבע נבואה. איז זענען מער מדגיש די הוראה און נבואה. דאס איז פארשטאנדיג. איז אבער דאס נישט איז אבער דאס נישטא ביים פרט פון היו באים מבית הספר. וואס לייגט מיר צו דא אז דער מדרש גיט דאך מדרש און די תורה איז דאך יעדן זאך זייער בקפידה יעדער ווארט און יעדער אות. וואס דארף דער מדרש צולייגן אז זיי זענען געווען פונקט ארויסגעגאנגען פון חדר? למאי למאי נפקא מינה? ער האט געטראפן דריי קינדער און זיי האבן אים געזאגט. דריי איז פארשטאנדיג, האט זיי געטראפן נישט זוכנדיג זיי איז פארשטאנדיג, ווייל דריי איז מער ווי איינער, ס'איז א חזקה, דריי זאגן אים דעם זעלבן פסוק, אבער וואס דארפסטו מיר זאגן אז זיי קומען פון בית ספר? איז אבער דאס נישטא ביי דעם פרט פון היו באים מבית הספר און אז פגע דווקא בשלושה תינוקות. דער רבי זאגט אויכעט דער ענין פון פגע, פונקט אז ער האט געטראפן דריי תינוקות, אויכעט וואס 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 ליגט דא באהאלטן אין דעם? האבן מיר צוויי שאלות, ערשטנס פארוואס איז דער ענין פון דווקא ג' תינוקות, און די צווייטע שאלה וואס דער רבי פרעגט, וואס איז די הדגשה דא אין די מדרש אז באו מבית הספר. ב. אלע עניינים אין תורה זענען דאך בתכלית הדיוק, דאס הייסט אז אויך דער סדר און די פרטי הלשונות אין דעם סיפור זענען מדויק און נוגע צום ענין. ממילא מוז מען דאך זען אז אלס מוז שטימען, אלס מוז זיין פונקט. וועט דער רבי פרעגן דא אויב איך מאך נישט קיין טעות דער רבי פרעגט דריי שאלות אויף דעם, דארף מען פארשטיין. א', ס'הייסט אין נוסף וואס מ'האט ערשט געפרעגט די צוויי שאלות, וועט דער רבי פרעגן נאך דריי שאלות, און דערנאך וועט דער רבי פרעגן נאך א שאלה נאך, זיין צוזאמען וועט זיין זעקס שאלות אויף דעם מעשה מיט דעם מדרש מיט מרדכי וואס האט געטראפן די דריי תינוקות. דארף מען פארשטיין א', דער סדר ווי די תינוקות האבן געזאגט די דריי פסוקים, איינער האט געזאגט אל תירא, דער צווייטער האט געזאגט עוצו עצה, און דער דריטער האט געזאגט ועד זקנה. זאגט דער רבי א געוואלדיגע שווערע שאלה, עס איז נישט כפי סדרם ווי זיי שטייען אין נ"ך. די פסוקים עוצו עצה און ועד זקנה, דער צווייטער און דער דריטער פסוק, וואס דער צווייטער קינד און דער דריטער קינד האבן געזאגט, שטייען אין ספר ישעיה, וואס איז בסדר הספרים פאר משלי, ישעיה איז פאר משלי, דער רבי ברענגט אראפ אין הערה 15, וכן היה סדר סדר כתיבתן, אז ישעיה איז געשריבן געווארן פאר משלי, דער רבי ברענגט אראפ ריב"א בבא בתרא ט"ז ריש עמוד א', חזקיה וסייעתו כתבו ישעיה משלי וכו', זעה דאך אז ישעיה איז פאר משלי. וואו עס שטייט דער פסוק אל תירא, בפשטות איז דער סדר הלימוד פון די תינוקות, וואו עס שטייט דער פסוק אל תירא, בפשטות איז דער סדר הלימוד פון די תינוקות בבית הספר כפי סדר הספרים, קודם גייט תורה, דערנאך גייט נביאים, און דערנאכדעם גייט כתובים. אויב אזוי, וואס טוט זיך דא? פארוואס האבן זיי אנגעהויבן מיט דעם פסוק פון משלי, דערנאך זענען זיי צוריק געגאנגען צו דעם ענין פון ישעיה? ישעיה איז דאך פאר משלי. דער רבי לייגט צו אין הערה 16 ראה שם, גיב א קוק אין גמרא י"ד עמוד ב', סדרם של נביאים, של כתובים, און די גמרא דארטן ברענגט אראפ, מובן שישעיה ומשלי היו כתובים כבר בימי מרדכי. אויב אזוי, ווערט דאך די שאלה פארוואס האבן זיי געזאגט פריער א פסוק פון משלי אל תירא מפחד פתאום, דערנאך די אנדערע צוויי פסוקים איז פון ישעיה. און ס'איז אויך נישט אין א סדר מן המאוחר למוקדם, לכאורה וואלט מען געקענט זאגן אז ער הייבט אן מיט דעם שפעטערדיגן און ער גייט אויף צוריק, שטימט דאס אויך נישט, פארוואס שטימט דאס אויך נישט? ווייל עוצו עצה ותופר איז א איז א פריערדיגע פסוק אין ישעיה, און ועד זקנה איז א שפעטערדיגער פסוק אין ישעיה ווי געלערנט פריער אין ישעיה. ח י שטייט דער פסוק שטייט דער פסוק עוצו עצה, און אין קאפיטל מ ו שטייט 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 ועד זקנה והשיבה, ממילא איז דאס נישט לויטן סדר פון נ"ך, און אפילו אין דעם קענסטו נישט זאגן אז ער גייט אויף צוריק, אויב ער גייט אויף צוריק האט געדארפט זיין דער ועד זקנה פאר דעם עוצו עצה. לאמיר זען אינעווייניג, און ס'איז אויך נישט אין א סדר מן המאוחר אל המוקדם, ווייל דעמאלט האבן זיי געדארפט זאגן דעם שפעטערדיגן פסוק אין ישעיה ועד זקנה פאר עוצו עצה, גייסט אויף צוריק, זאג מיר קודם וואס ס'שטייט שפעטער אין ישעיה, גיי צוריק צו עוצו עצה ותופר וואס שטייט פריערט אין ישעיה, דערנאכדעם עט זיין אל תירא מפחד פתאום וואס שטייט אין משלי וואס משלי איז שפעטער. שטימט דאך דא אינגאנצן נישט. אוי, ב', די צווייטע שאלה. ס'איז ממה נפשך, וואסערע סדר האסטו דא גענומען? ס'שטימט נישט דער סדר ווי דו ווילסט עס אויסטייטשן. ב', וועגן ערשטן תינוק ווערט דערציילט אין מדרש אז ער האט גלייך אן קיין הקדמה, מרדכי גייט צו צו די דריי קינדער און ער זאגט פסוק לי פסוקיך, איז אן א הקדמה זאגט ער אים גלייך אל תירא מפחד פתאום ישועת השם כי תבוא, מה שאין כן ביים צווייטן תינוק שטייט עפעס אנדערש דא, שטייט פתח השני ואמר אני קריתי היום ובזה הפסוק עמדתי מבית הספר, איך האב געלערנט היינט אין חדר אסאך זאכן, ווען כ'האב געענדיגט פאר איך בין ארויסגעגאנגען פון חדר האב איך געלערנט דעם פסוק, ווי דער רבי טייטשט עס אויס אז ער האט יענעם טאג געלערנט אנדערע פסוקים, נאר ביי דעם פסוק איז ער געבליבן שטיין, איז נישט מובן, צו דען האט דער ערשטער תינוק יענעם טאג געלערנט אין חדר בלויז דעם פסוק אל תירא און נישט מער? דער ערשטער תינוק האט דאך גארנישט געזאגט, ער האט נאר געזאגט אל תירא, האט ער געלערנט עפעס נאר אל תירא און דאס איז דאס? דער צווייטער אליין זאגט כ'האב געלערנט אסאך פסוקים און כ'האב געענדיגט מיט דעם פסוק עוצו עצה, און דער ערשטער זאגט גארנישט. שטימט דאך, לייגט זיך עפעס נישט דא אין שכל, וואס איז דא? ג. די דריטע שאלה, וויבאלד מרדכי האט דאס אנגענומען אלס א נבואה, אזוי שטייט דאך קלאר, ער האט עס אנגענומען אלס א נבואה, ווערט דאך די שאלה פארוואס זאגט ער דעם לשון על בשורות טובות שבישרוני, נאך וואס המן פרעגט אים וואס ביסטו אזוי פרייליך געווארן, זאגט ער זיי האבן מיר געגעבן בשורות טובות, ער האט געדארפט זאגן א אנדער לשון, ער האט געדארפט זאגן שניבאו לי טובה וכיוצא בזה, פארוואס זאגט ער דעם לשון דווקא בשורות טובות? האבן מיר די ערשטע צוויי שאלות פארוואס איז דווקא דער ענין פון דריי תינוקות און נישט איינע, ס'איז פארשטאנדיג אז ער האט נישט נאכגעגאנגען נאך זיי נאר האט זיי אנגעטראפן, דאס איז א חלק פון דעם נס וואס ער טרעפט אן די קינדער, און די שאלה איז פארוואס דארף מען האבן דווקא די דריי תינוקות, און אויכעט וואס איז די הדגשה דא אז זיי זענען געווען פונקט ארויסגעגאנגען פון חדר יעצט האבן ערשט געענדיגט לערנען, למאי נפקא מינה וואו האט זיי געטראפן און פון וואנעט זיי קומען? דערנאך דא די אנדערע דריי שאלות אויף דעם דאס, וואס איז דער סדר? ס'שטימט נישט דער סדר פון די פסוקים ווי זיי האבן עס געזאגט, שטימט נישט נישט לויטן סדר פון נ"ך און נישט לויטן סדר אויף גיין אויף צוריק. די צווייטע שאלה איז, פארוואס דער ערשטער תינוק האט גלייך געזאגט דעם פסוק, אן זאגן אז ער האט געלערנט היינט מער, ער האט געלערנט נאר איין פסוק היינט, ס'לייגט זיך נישט אין שכל. דער צווייטער זאגט א גאנצע הקדמה, איך האב געלערנט היינט אסאך פסוקים, פאר איך בין ארויסגעגאנגען פון חדר, ווען איך האב געענדיגט, האב איך געענדיגט מיט דעם פסוק. און די דריטע שאלה איז, פארוואס זאגט ער, פארוואס ווען ער ענטפערט המן'ען וואס איז ער אזוי פרייליך, זאגט ער אים, בשורות טובות שבישרוני, זאג, זאג, שניבאו לי טובה. דאך געווען א ענין פון א פון א נבואה, פארוואס זאגט ער עס אזוי? אות ג' האט מען געזאגט אז זיין נאך איין שאלה, האבן מיר די פינף שאלות, יעצט קומען נאך איין שאלה. אויך פאדערט זיך ביאור, ווי עס ווערט דערציילט אין מדרש, איז דער זמן המאורע הנ"ל געווען באלד נאכדעם ווי עס זענען גע'חתמ'עט געווארן די אגרות הגזירה. אזוי שטייט אין לשון, מיר האבן געלערנט, מיר האבן פריערט געלערנט, אז נאכדעם ווי עס איז נחתם געווארן המן'ס אגרות מיט דער גזירה, און ס'איז נתנה ביד המן, זענען המן מיט זיינע חבורתו געגאנגען, זענען אריינגעגאנגען אין גאס זייער צופרידן, און יעמאלט איז געווען די מעשה. איז שוין דעמאלט איז ביי מרדכי געווען א שמחה גדולה פון דער בשורה טובה, גלייך ווי ס'איז געווארן געשריבן פאר מ'האט עס נאך אפילו ארויסגעשיקט, אז ס'איז נישטא וואס צו מורא האבן פאר המן'ס עצה רעה. ווערט דאך א געוואלדיגע שאלה, אויב אזוי פארוואס איז נאכדעם געווען דער גאנצער שטורעם פון וילבש שק ואפר ויזעק זעקה גדולה ומרה וואס שטייט מפורש אין מגילה, און דער ריבוי הפרטים וואס מרדכי האט געטון און אנגעזאגט אסתר'ן צו טון, ווי דערציילט אין דער מגילה? וואס פארוואס? האסט דאך שוין געהאט די נבואה פון די דריי קינדער אז ס'גייט זיין גוט אז דו האסט נישט מורא, זאגסט המן'ען, בשורה טובה בשרוני אז איך האב נישט וואס מורא האבן פון דיינע גזירות, אזוי איז דער לשון קלאר דא, איא? אמר על בשורות טובות שבישרוני שלא אפחד מן העצה הרעה שיעצת עלינו, וואס הייבט ער אן עפעס מיט וילבש שק ואפר? ס'גייט דאך זיכער זיין גוט, וואס וואס שרייסטו? האבן מיר דא זעקס שאלות, און דער רבי האט נאכנישט געענדיגט, פון דעם אלעם איז משמע אז מרדכי האט דעם פסוק לי פסוקיך פון די תינוקות נישט אנגענומען אלס א נבואה ממש, אויב האט ער עס נישט אנגענומען אלס א נבואה ממש, אויף וואס שרייב אויף וואס שרייבסטו? און דער רבי ברענגט אראפ אין הערה 23 להורי' מהסיום, אין אגדת אסתר שטייט דארט אין די סיום פון די מעשה מיט די דריי קינדער, שטייט התחיל מרדכי צווח ואמר קלי קלי למה עזבתני. וואסערע עזבתני? זאגסט דאך אליין אז דו האסט די דריי קינדער האבן דיר געזאגט, מוז מען צוקומען צו א מסקנא אז ער האט עס נישט אנגענומען אלס א נבואה ממש, איז שווער צו פארשטיין. לאידך גיסא, ממה נפשך איז נישט פארשטאנדיג דא, פארוואס צחק והיה שמח שמחה גדולה? אויב דו פרייסט זיך און דו ביסט אזוי צופרידן, וואס איז דער וילבש שק ואפר ויזעק זעקה גדולה ומרה? אויב ס'איז ויזעק זעקה גדולה ומרה, וואס ביסט צחק והיה שמח שמחה גדולה? וואס טוט זיך דא? איז נישט פארשטאנדיג אינגאנצן. אות ד' וועט דער רבי אנהייבן צו עס מסביר זיין, פשוט געוואלדיג חידוש נפלא געשמאק וואס דא טוט זיך, און וואס דער סדר אין די פסוקים און די אלע שאלות וועלן אראפפאלן. אות ד'. נקודת הביאור בזה, ובהקדים, די נקודה פונעם ביאור איז, און מ'קען מקדים זיין, אז די גזירה איז געווען להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן, טף ונשים, אזוי שטייט אין מגילה קאפיטל ג'. און בנוגע דער סיבה אויף דער גזירה, וואס איז די סיבה פארוואס איז געווען די גזירה, איז עס א', ווי דערציילט אין דער מגילה אליין, און ב', על פי מדרשי חזל. ס'דא צוויי וועגן פארוואס איז געווען די סיבה אויף די גזירה, אדער ווי ס'ווערט דערציילט אין די מגילה, אדער על פי מדרשי חזל. און דער רבי גייט מסביר זיין ביידע. אין דער מגילה ווערט דערציילט אז דאס האט זיך אנגעהויבן פון דעם וואס כל עבדי המלך גומר כורעים ומשתחווים להמן גומר, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. פון דעם האט זיך אנגעהויבן דער ענין פון די גזירה, ווי שטייט ווייטער, וימלא המן חמה, המן איז געווארן זייער שטארק אין כעס אז ער בוקט זיך נישט ביי אים, ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, ס'איז געווען ביי אים עפעס צו ביליג אז ער וועט הרג'נען נאר מרדכי, פארוואס? כי הגידו לו את עם מרדכי, מ'האט אים געזאגט ווער מרדכי איז, אז ער איז א איד, ויבקש המן להשמיד את כל היהודים עם מרדכי, וואס מיינט דאס? גייט דער רבי מסביר זיין וואס דא טוט זיך. דאס הייסט, אז בשעת המן האט חוקר ודורש געווען פארוואס מרדכי בוקט זיך נישט צו אים, און ער האט און ער האט אויסגעפונען אז דאס איז נישט צוליב מרדכי'ס אייגנשאפטן אלס א פרט, נישט מרדכי בוקט זיך נישט פארוואס ווייל ער האט עפעס א מעלה לגבי אנדערע, ער בוקט זיך נישט ווייל ער האט א סיבה מיוחדת, וואס קען זיין א סיבה מיוחדת? זייענדיג פון די ראשי סנהדרין און דער מנהיג פון אידן וכו', דערפאר בוקט ער זיך נישט. האט ער אויסגעפונען ניין, נאר וואס? נאר הגידו לו את עם מרדכי, וואס האט מען אים געזאגט? אשר הוא יהודי, ווי ס'שטייט קלאר אין מגילה, הגידו לו את עם מרדכי אשר הוא יהודי, וואס מיינט דאס? אז דאס איז דערפאר וואס זייענדיג א איד, גלויבט ער נאר אין דעם אויבערשטן, און איז כופר בכל עבודה זרה, יעדע זאך וואס האלט זיך פאר א מציאות, איז נישטא ביי אים, איז דאס עבודה זרה, דאס האט ביי המן'ען ארויסגערופן גרויס כעס, וימלא המן חמה. און וויבאלד אז דאס וואס מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. איז דערפאר ווייל הוא יהודי, פון דעם קומט ארויס איז ואיוות בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו. ס'איז נישט ער בוקט זיך, דאס וואס מרדכי בוקט זיך נישט, איז נישט ווייל ער האט עפעס א ספעציעלע סיבה, נאר ווייל ער איז א איד, און א איד יעדע זאך וואס האט א ענין פון עבודה זרה, ער איז כופר אין אלע עבודה זרות, ווי קען ער זיך בוקן פאר המן'ען? וויבאלד אז די סיבה וואס מרדכי בוקט זיך נישט איז די נקודת היהדות וועלכע איז פאראן ביי אלע אידן ווי דער אלטער רבי זאגט אין תניא פרק י"ח, אט די אט די נקודה אז חס ושלום צו טון עבודה זרה איז דא ביי אלעמען, מנער ועד זקן טף ונשים, מיינט עס דאך אז נישט נאר מרדכי נאר דער גאנצער עם מרדכי אנערקענט נישט זיין מציאות. און א פשיטא נישט צו בוקן זיך צו אים, נישט נאר זיי אנערקענען נישט אין זיין מציאות אלע אידן, נאר זיכער אז זיי וועלן זיך נישט בוקן צו אים. האט ער געזוכט א וועג להשמיד את כל היהודים, זעען מיר אין די מגילה קלאר די סיבה וואס האט געברענגט צו להשמיד את כל היהודים. דער רבי שרייבט אין די הערה 29 שרייבט דער רבי רש"י אין מגילת אסתר כורעים ומשתחווים שעשה עצמו אלוה לפיכך הוא מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה אין פסוק ד' אין קאפיטל ג' זאגט רש"י כי הוא יהודי והוזהר על עבודת אלילים. במילא האבן מיר אין מגילה עס שטייט פארוואס איז געווען די סיבה וואס דאס איז געווען אות ה'. ווי קומט עס אבער אז המן האט געקענט ברענגען אזא גזירה אויף אידן? ווי קען עס זיין? זענען חזל, דער רבי האט דאך געזאגט פריער אז ס'דא צוויי סיבות, איינע ווי ס'שטייט קלאר אין מגילה, און איינע ווי ס'איז דא אין חזל. זאגט דער רבי אז זענען חזל, דער רבי ברענגט אויף די גמרא, די גמרא אין מגילה און שיר השירים רבה, און אין אין ספר מנות הלוי אין פירוש אויפן אויפן מדרש, וואס שטייט דארטן? מבאר אז די סיבה רוחנית איז געווען מפני שהשתחוו לצלם, ס'איז געווען יארן צוריק איז געווען, און ס'איז געווען נבוכדנצר, נבוכדנצר האט געמאכט א צלם, און האט געהייסן אז אלע זאלן זיך בוקן צו דעם, ווער ס'וועט זיך נישט בוקן, מ'וועט אים אריינלייגן אין א כבשן, מ'וועט אים אריינלייגן אזוי ווי אברהם אבינו אין א כבשן של אש, און אזוי איז טאקע געווען, אלע האבן זיך געבוקט, די דריי, חנניה, מישאל ועזריה האבן זיך נישט געבוקט, מ'האט זיי אריינגעווארפן אינעם כבשן האש, און זענען ארויסגעגאנגען לעבעדיג פון דארטן. זאגט די גמרא, די חזל זאגן אז דאס איז געווען די סיבה, מפני שהשתחוו לצלם, איז געקומען די גזירה פון המן. וויבאלד אז ביי אידן איז געווען אזא פעולה און תנועה, אפילו ווען בלויז לפנים, זיי האבן נישט געהאט קיין ברירה, זיי האבן מורא געהאט מ'וועט זיי אריינלייגן אינעם פייער מ'וועט זיי פארברענען, בלא לב ולב כלל, די לשון פון רשי אין רשי אין מגילה, זיי האבן עס געטון ווייל זיי האבן נישט געהאט קיין ברירה, זיי האבן עס נישט געטון מיט מיט די הארץ, אין די הארץ האבן זיי נישט געהאלטן פון דעם. בלא לב ולב כלל, וואס איז היפך, אבער וויבאלד אז זיי האבן עס געטון איז דאך עס היפך פון נקודה, פון דער נקודת היהדות, און רירט אן דעם עצם פארבונד זייערע מיטן אויבערשטן, אז מען גייט זיך בוקן צו עבודה זרה, נעמט דאס צו דעם גאנצן פארבונד פון א איד מיטן אויבערשטן, ער זאגט חס ושלום אז נישט דער אויבערשטער איז דער בעל הבית נאר די עבודה זרה. האט דאס במילא געבראכט די גזירת כליה רחמנא ליצלן. האבן מיר דעם אין מגילה, און מיר האבן אין די מגילה אליין, און מיר האבן אין חזל וואס זיי דערציילן פארוואס איז געווען די גזירה, ווייל די גאנצע מציאות פון קיום פון אידן איז זייער פארבונד מיט דעם אויבערשטן. דער רבי לייגט צו אין הערה 35 זייער געשמאק, אין ליקוטי שיחות חלק ל"א איז דא א לאנגע אריכות'דיגע שיחה וועגן דעם וועגן דעם ענין, וואס רעדט זיך דארטן? אז די תלמידים פון רשבי, ר' שמעון בן יוחאי האבן געפרעגט, למה נתחייבו שונאי ישראל כליה? האט ער זיי געענטפערט, לפי שנהנו מסעודתו של אחשורוש. זאגט דער רבי, הרי עיקר החטא בזה בשביל זה נתחייבו כליה הוא, לא לפי שהיו מאכלות אסורות, ס'איז געווען, שטייט קלאר אין מגילה, אז כרצון איש ואיש, אין אונס, השתיה כדת, אין אונס, ס'איז געווען כשר'ע וויין און כשר'ע עסן מיט אלע הכשרים, יעדער איינער האט געהאט זיין הכשר וואס ער וויל. וואס איז געווען דער פראבלעם דארטן? ושנהנו מסעודתו של אותו רשע, דער רבי האט אונטערגעשטראכן, נהנו מסעודתו, וואס איז דער ענין פון נהנו מאותו רשע? שזהו בניגוד לאמונה הטהורה והתקשרות בהוויה אחד. זיי האבן געטראכט, הו, מיר זענען אידן, א צוקלאפטע פאלק, א קליינע פאלק, אחשורוש מאכט א מאכט א 180 טעג הוליוועטער און ער מאכט א שמחה און ער רופט אונז, הא, ס'איז די גרעסטע שמחה וואס ס'קען זיין, דער גיין איז נישט קיין פראבלעם, דו מוזט גיין ווייל דו דארפסט פאלגן דעם אחשורוש'ן, אבער דער ענין פון דעם נהנו, דא איז געווען דער פראבלעם, ס'איז בניגוד צו די אמונה הטהורה פון התקשרות אין דעם אייבערשטן. און דאס איז געווען, יעצט וועט מען צוקומען פארשטיין וואס האט געבאדערט דא מרדכי, ממה נפשך, ער האט געזען אז ס'איז דא א נבואה אז ס'גייט זיין גוט, און דעסוועגן האט ער געשט ווייל בשתק, וואס איז דער אויפטו דא? דאס שטימט דאך נישט אינגאנצן, איינע פון די שאלות וואס איז געווען, די לעצטע שאלה. זאגט דער רבי, און דאס איז געווען מרדכי'ס דאגה, ביז אז וילבש שק ואפר וגומר. ויזעק זעקה גדולה ומרה, פארוואס? ווארום מרדכי ידע את כל, מרדכי ידע את כל אשר נעשה, ער האט געוואוסט די סיבה וואס האט געבראכט די גזירה, איז געווען דאגתו, וואס איז געווען זיין דאגה, האט דאך געזאגט האסט געהאט א נבואה, דאגתו איז געווען, טאמער איז ביי זיי דער השתחוו לצלם געווען אן ענין פון עבודה זרה חס ושלום. אויב ס'איז געווען א ענין פון עבודה זרה חס ושלום, און אפילו אז דער השתחוו איז געווען בלויז לפנים, זיי האבן נישט געהאט קיין ברירה, זיי האבן נישט געוואלט מ'זאל זיי פארברענען, נאר בחיצוניות, ווייזט עס דאך אבער אז די נקודת היהדות והאמונה איז ביי זיי נישט בגלוי. ווען ס'וואלט געווען בגלוי, וואלטן זיי אפילו אפילו לפנים אויך נישט געמאכט, אפילו בלא לב ולב אויך נישט, זיי וואלטן זיך געלאזט פארברענען. ווייזט עס דאך אבער אז די נקודת היהדות והאמונה איז ביי זיי נישט בגלוי, ווען דאס וואלט ביי זיי געווען בגלוי, וואלט עס געפועלט שלא יוכלו יגעו אפילו בלבושיו שהם מחשבה דיבור ומעשה של אמונת השם אחד, לשון פונעם אלטן רעבן, אז אז טאמער איז די נקודת היהדות וואס ס'דארף צו זיין, קען עס אפילו נישט אנרירן נישט אין מחשבה און נישט אין מעשה, אפילו נישט אין דיבור און אפילו נישט אין מחשבה, אין די אמונה אז דער אייבישטער איז איינער. דאס וואס דאס וואס מרדכי האט געדייגעט, און ביי זיי וואלט געווען למסור נפשו אפילו שלא לעשות רק איזה מעשה לבד נגד אמונת השם אחד, כגון להשתחוות לעבודה זרה, אף שאינו מאמין בה כלל בליבו. דער לשון פון אלטן רבי'ן אין תניא אין פרק י"ט. במילא דאס וואס מרדכי האט געדייגעט, האט געזען אז אלע האבן זיך געבוקט צו דעם צלם, און דאס האט געברענגט דעם ענין פון די כליה, דארף מען דא עפעס מאכן א תיקון. ער ווייסט אז ס'וועט זיין גוט, ער האט א נבואה פון די קינדער און שמח, און ער זאגט המן איך האב נישט קיין מורא פאר דיין גזירה, אבער דערנאך ווען ס'קומט ארויס די גזירה און ס'ווערט ארויסגעשיקט די בריוון מיט אלס, ווערט וילבש שק ויזעק זעקה גדולה ומרה, וואס האט עס אויפגעטון? וועט דער רבי מסביר זיין זייער געשמאק. ווארום מצד דעם חפץ ורצון פון א אידן צו זיין דבוק מיט דעם אויבערשטן, היא יראה ומפחדת בטבעה מנגוע בקצה טומאת עבודה זרה חס ושלום, מיט דעם וואס א איד איז דארף זיין צוגעבונדן אלעמאל צום אייבערשטן, האט ער מורא, און דער טבע פון א אידן איז פחד צו אנרירן אפילו אין א אין א אין א אין א קצה אין א עק פון טומאת עבודה זרה חס ושלום, שהוא נגד אמונת השם אחד, אפילו בלבושים החיצוניים שהם דיבור או מעשה בלי אמונה בלב כלל, דאס וואס דאס וואס האט געדארפט זיין. דער רבי לייגט צו אין הערה 38, פארוואס זאגט דער אלטער רבי דעם לשון בקצה בקצה טומאת עבודה זרה? זאגט דער רבי ואולי יש לומר דלכן כתב בקצה טומאת עבודה זרה ולא חטא עבודה זרה, לכאורה איז דאס א חטא, כי כשאינו מאמין בו כלל בליבו אינו עובר על חטא הזה, ס'איז נישט קיין חטא, ער האט נישט קיין ברירה, יענער זאגט אים בוק זיך, בוקט ער זיך, אבער ער טראכט אז ס'איז גארנישט, ס'איז א שטות די גאנצע מעשה, איך בוק זיך ווייל איך האב נישט קיין ברירה, נישט ווייל איך האלט פון דעם. אינו עובר על חטא עבודה זרה מכיוון שאינו עובדו כלל, ואף על פי כן תוקף האהבה להשם היא עד כדי כך שמוסר נפשו שלא לנגוע גם בקצה טומאת עבודה זרה, קיין עבירה איז דאס נישט, אבער פון דעסטוועגן וויבאלד אז א איד וויל זיין אלעמאל צוגעבונדן צום אייבערשטן, קען דאס אויך נישט פאסירן. איז דא מרדכי האט געזען אז דא איז דא עפעס א פראבלעם, וואס טוט מען דא? דעריבער האט מרדכי געוואוסט אז דער וועג צו ביטול הגזירה, טאקע זיין דער ביטול הגזירה, ער ווייסט פון די קינדער, אבער עפעס דארף מען טון דא צו דעם, וואס דארף מען טון? דער וועג צו ביטול הגזירה איז דורך מעורר זיין ביי אידן די נקודת היהדות, אז עס זאל ארויסקומען בגלוי, עס זאל ארויסקומען בגלוי ביי זיי, אז זאל זיך נישט אפילו בוקן ווייל זיי האבן מורא, און אפילו זיי האלטן נישט פון דעם, און בלב האלט ער אז עס איז א שטות. אז די תכונה פון עם מרדכי אז לא יכרע ולא ישתחווה זאל דורכנעמען אלע לבושי הנפש, סיי מחשבה און סיי דיבור און סיי מעשה, ביז צו מסירות נפש על קידוש השם בפועל ממש, אפילו זיך צו בוקן בלא לב ולב. בשעת מרדכי האט געהערט, יעצט וועט מען פארשטיין אויכעט וואס ער האט געהערט פון די תינוקות וואס האט יא געשריגן, בשעת מרדכי האט געהערט פון די תינוקות שהיו באים מבית הספר, די פסוקים וועלכע דריקן אויס די אמונה ובטחון אין דעם אויבערשטן, וואס האבן די קינדער געזאגט? זיי האבן אים געזאגט אז זיי האבן אמונה און בטחון אין דעם אייבערשטן. האט ער געוואוסט אז אידן וועלן ביישטיין דעם נסיון און וועלן זיין גרייט אויף מסירות נפש. שחק והיה שמח שמחה גדולה. פארוואס? ווייל ס'איז נישטא וואס צו מורא האבן פאר דער עצה הרעה שיעצת עלינו וכדלקמן. ס'איז נישטא וואס צו מורא האבן, אבער מיר געבן נאר די נקודה צו פארשטיין גלייך וואס דער רבי גייט זאגן כדלקמן, ער האט געדארפט, וואס ער האט געדארפט טון ויזעק זעקה גדולה ומרה, איז ארויסצורופן ביי די אידן אט די נקודת היהדות, אט די מסירות נפש, אז זאל זיך נישט בוקן אפילו בלא לב ולב אויכעט, ממילא דערפאר איז געווען דער וילבש, ער האט געוואוסט אז ס'גייט זיין גוט, אבער ער האט געוואוסט אז די גזירה איז צוליב דעם דעם זיך בוקן אפילו בלא לב ולב, דאס האט ער געוואלט אויספועלן ביי זיי ס'זאל נישט זיין. און מיר דערמאנען, דער רבי דערמאנט עס שפעטער אויכעט, אז דער אלטער רבי ברענגט אראפ אין תורה אור א געוואלדיגן ווארט, אז די אידן זענען געשטאנען א גאנצן יאר וואס איז געווען די צייט פון די גזירה, זענען זיי געשטאנען במסירות נפש ממש, און ס'איז געווען דאך, ווי ס'איז באוואוסט אז ס'איז געווען. אז מען גייט דאך הרג'נען נאר די אידן חס ושלום, און יעדער איינער וואס איז געקומען מיט געמאכט אזעלכע משרדים, יעדער איינער אין יעדן שטעטעלע אין יעדן געגנט האט מען געמאכט א משרד, און מען קען אריינקומען און שרייבן חס ושלום אני אינו יהודי, העט מען אים נישט הרג'נען ווען ס'קומט די גזירה י ג אדר. זאגט דער אלטער רבי אז ס'איז נישט געווען קיין איד וואס האט עס געטון, נישט נאר וואס האט עס נישט געטון, נאר האט אפילו נישט געטראכט כמחשבה זרה צו עס טון, זעט מען וואס מרדכי האט אויסגעפועלט ביי זיי, דעם ענין פון די מסירות נפש, אז אפילו נאר בפועל צו עס טון און נישט האלטן פון דעם, האבן זיי עס אויכעט נישט געטון. בשעת ער האט דערהערט די בשורות טובות, און דערנאך, ויקרע מרדכי את בגדיו וילבש שק ואפר ויצא בתוך העיר, ויזעק זעקה גדולה ומרה, ובכל מדינה ומדינה, אבל גדול ליהודים, וצום ובכי ומספד, וואס איז דא? וואס איז דאס? וואס עפעס? דו אליין זאגסט דאך אז שמח שמחה גדולה. זאגט דער רבי זייער געשמאק, כדי צו מעורר זיין און ארויסברענגען בגילוי די נקודת היהדות און די גרייטקייט אויף מסירות נפש בפועל, דאס וואס מרדכי האט אויפגעטון ביי די אידן, מיט דעם זעקה גדולה ומרה, מיט דעם צאמקלייבן די קינדער און לערנען מיט 24 טויזענט קינדער מיט אלע זאכן, האט ער אויסגעפועלט ביי אלע אידן אז ס'איז נישט געווען קיין ענין פון מחשבה זרה און חס ושלום צו טראכטן אז מען זאל זיך איינשרייבן נאר לפנים, איך בלייבן לעבן און איך וועל זיין א איד ווייטער, זאלן זיי מיינען אז איך בין נישט קיין איד, אויכעט נישט, קיינער האט עס נישט געטון און האט אויסגעפועלט ביי זיי, איז פארשטאנדיג פארוואס ס'איז געווען שמחה גדולה, פארוואס איז געווען דער ענין פון ויזעק זעקה גדולה ומרה. יעצט איז געבליבן ענטפערן די שאלה וועגן די סדר פון די דריי פסוקים, און פארוואס איין קינד האט, דער ערשטער קינד האט געזאגט סתם א פסוק, און האט ער געלערנט נאר איין פסוק, און דער צווייטער האט געזאגט ניין איך האב געלערנט אסאך פסוקים, און דער דריטער אויכעט האט געזאגט גלייך אן זאגן גארנישט. אות ו'. דער חילוק אינעם תוכן פון די דריי פסוקים, וואס איז דער חילוק פונעם תוכן פון די דריי פסוקים? פון דעם וועט מען ארויסלערנען אז ס'איז א געוואלדיגער סדר, די קינדער האבן געענטפערט יעדער איינער מיט א סדר און זיי האבן געענטפערט מיט א סדר, לויט ווי דער רבי וועט מסביר זיין קומט אויס קען זיין, אזוי פארשטיי איך, אז די קינדער זענען געווען אין אנדערע סארט יארן, געווען א קליינער קינד האט געענטפערט דער ערשטער, דערנאך האט געענטפערט דער צווייטער, דערנאך האט געענטפערט דער דריטער, און מ'וועט זען ווי ס'איז ארויסגעברענגט הפלא ופלא ווי דער סדר פון די דריי פסוקים, און וואס ס'לערנט אונז, און וואס מרדכי האט פון דעם געזען דעם ענין פון חינוך פון די קינדער, דערנאך וועט מען פארשטיין אויכעט פארוואס ס'איז געווען דווקא האט זיי געטראפן ווען זיי גייען ארויס פון חדר. די חילוק אינעם תוכן פון די דריי פסוקים. דער פסוק אל תירא מפחד פתאום ומשואת רשעים כי תבוא, וואס הייסט דאס? זאלסט נישט מורא האבן פון א פלוצלינגן זאך וואס קען אנקומען. זאלסט נישט זאלסט נישט ווערן דערשראקן אז דו זעסט אז ס'גייט קומען אויף רשעים א טונקלקייט מיט מיט צרות. רעדט וועגן א פחד און א צרה גלויה. יא. משואת רשעים כי תבוא, אז ס'איז געקומען, זעסט אז די רשעים, אז ס'איז געווארן עפעס טונקל ביי די רשעים. און מ'זאגט אויף דעם אל תירא. וואס אל תירא? אן קיין הסברה, שטייט נישט פארוואס. אל תירא מפחד פתאום ומשואת רשעים כי תבוא. פשוט כפשוטו, אן א הסברה. דאס איז דער ערשטער פסוק. אינעם פסוק עוצו עצה ותופר דברו דבר ולא יקום, רעדט זיך נישט וועגן א בפועל'דיגער צרה אזוי ווי אינעם ערשטן פסוק, נאר ס'רעדט זיך וועגן א עצה און א דבר אויף ברענגען א צרה. עוצו עצה, איר קענט מאכן עצות, איר קענט רעדן, ס'וועט גארנישט ארויסקומען פון דעם. ס'הייסט עס איז נאכנישטא קיין צרה. און מען זאגט נישט נאר אז זיי וועלן בטל ווערן, נאר מען זאגט דאך א הסברה אויכעט, נאר אויך מיט א הסברה וטעם, וואס שטייט אין דעם צווייטן פסוק האט דער קינד געזאגט, כי עמנו קל, ווייל דער אייבערשטער איז מיט אונז דערפאר טאר עס נישט זיין. אינעם דריטן פסוק, ועד זקנה אני ועד שיבה אני אסבול, אני עשיתי ואני אשא ואני אסבול ואמלט, רעדט זיך איבערהויפט נישט וועגן א צרה. דער ערשטער פסוק רעדט וועגן א צרה וואס איז שוין געקומען, דער צווייטער פסוק רעדט וועגן א צרה וואס קען זיין ס'זאל קומען, עוצו עצה, און אין ערשטן פסוק איז נישטא קיין סיבה, אין צווייטן פסוק איז דא א סיבה כי עמנו קל, אין דריטן פסוק רעדט מען בכלל נישט וועגן א צרה. ס'רעדט זיך נישט בגלוי, אזוי ווי דער ערשטער פסוק, און נישט בהכנה ווי אין צווייטן פסוק, נאר ס'רעדט זיך וועגן זקנה און שיבה, ווען א איד ווערט אלט, וואס טוט זיך מיט אים? וועלכע זענען שינויים טבעיים, יעדער איד ווערט עלטער, און ס'איז שינויים טבעיים אין דער בריאה, וואס דער אויבערשטער האט באשאפן אז מ'ווערט עלטער. און מען זאגט נישט נאר אז אני הוא און ואני אסבול, מען זאגט נישט נאר אז איך בין דער אייבישטער, איך בין דער וואס כ'האב אייך געמאכט, נאר מען לייגט נאך צו, נאר אויך אז אני עשיתי, איך האב דיר באשאפן, ואני אשא און איך וועל דיר אויפהייבן, איך וועל דיר טראגן, איך וועל דיר מאכן גרינגער די עלטערע יארן. דאס איז די דריי פסוקים ווי זיי זענען אין תוכן ענינים ברוחניות, ווייזן די דריי פסוקים אויף דריי תנועות און מדריגות אין דעם אופן פון אמונה ובטחון אין דעם אויבערשטן, דערפאר מוז עס גיין אין דעם סדר, הגם עס איז נישט מיטן סדר ווי ס'דארף זיין, ער ברענגט פריערט משלי דערנאכדעם ישעיה, און אין ישעיה אליין ברענגט ער פריער דעם צווייטן פסוק דערנאכדעם דעם ערשטן פסוק, וואס טוט זיך דא? זייער געשמאק. ווייל דאס איז א ענין פון דריי תנועות און מדריגות, א מורא'דיגער יסוד אין אמונה און בטחון, ווי מען דארף לערנען מיט די קינדער, און מען דארף אליין זיך לערנען וואס דאס מיינט. דעם אופן פון אמונה ובטחון אין דעם אויבערשטן, וואס ברענגט ארויס די מסירות נפש פון א אידן פאר דעם אויבערשטן. וואו זעט מען די דריי זאכן? גייט דער רבי מסביר זיין אין רוחניות וואס דאס איז. אל תירא מפחד פתאום ומשואת רשעים כי תבוא, מצד אמונה און בטחון אין דעם אויבערשטן. איז כאטש אז על פי טבע באפאלט א מענטשן א מורא, זאגט מען אל תירא מפחד פתאום. ביי א פלוצלינגדיגן אנקום פון א פחד, וואס טוט מען? ס'איז אנגעקומען א פחד מיטאמאל, אדער שואת רשעים, איז אבער ביי א מאמין, ביי א אידן, נישטא די מורא. און ער דארף נישט האבן קיין הסברה וטעם אויף דעם, שטייט נישט קיין טעם, אל תירא מפחד פתאום שואת רשעים כי תבוא, פארוואס? דאס איז די אמונה און בטחון העכער פון שכל, מען דארף נישט האבן קיין שכל אויף דעם און נישט קיין מסביר זיין נישט גארנישט, ביים צווייטן פסוק שטייט שוין יא, שטייט כי עמנו קל. בטבעו אין זיי איז זיין געפיל על דרך מאמר רז"ל, אין טבע פון א אידן איז דער געפיל זיינער ווי די גמרא זאגט אין ברכות, כל מה דעביד רחמנא לטב עביד, איז אז ער זעט חס ושלום אז ס'קומט א צרה אדער ער זעט שואת רשעים, איז ביי אים אפגעלייגט אינגאנצן אז אז דאס איז א איד, ער דארף נישט האבן קיין כי עמנו קל, ער דארף נישט האבן קיינע סיבות אויף דעם. דאס איז דער ערשטער וועג פון אמונה און בטחון, יא, אזוי איז דער לשון דא. מצד אמונה און בטחון אין דעם אויבערשטן. א שטארקערער אופן פון אמונה און אז עוץ עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, נישט בלויז ער האט נישט קיין מורא, נאר ביי אים איז בוודאות אז תופר. ס'וועט נישט קומען די צרה בכלל, ס'וועט ווערן צושטערט, תופר, און לא יקום, איר קענט רעדן, איר קענט פלאנעווען, ס'וועט גארנישט ווערן פון דעם. און די הסברה און טעם שכלי, דא געבט מען שוין א טעם שכלי, ביי אים איז בוודאות, פארוואס? ווייל כי עמנו קל. ס'איז אין א העכערע דרגה. יעצט וועט קומען די דריטע דרגה וואס דער דריטער קינד האט געזאגט, ווייל ס'איז געווען א עלטערע קינד, ער האט שוין געהאט אין א העכערע דרגה, וואס האט ער געזאגט? למעלה מזה איז דער אפלייג נישט נאר ווי דער ערשטער פסוק אז מ'האט נישט קיין מורא אינגאנצן, ס'איז א ענין פון א גדר אן אן גארנישט ווייל אזוי דאס איז בטבע פון א אידן, דער צווייטער איז אז ער איז אזוי זיכער אז ס'וועט אפילו נישט קומען, אפילו ס'עוצו עצה ותופר. דער דריטער רעדט אינגאנצן נישט וועגן דעם, ס'רעדט וועגן א דבר טבעי וואס מ'ווערט עלטער און דער אייבישטער זאגט וואס ס'גייט זיין. למעלה מזה איז דער אפלייג אז ועד זקנה אענהו ועד שיבה אני אסבול, אויך די חוקות וענייני הטבע, נישט א זאך וואס רשעים פלאנעווען אדער ס'איז אנגעקומען א צרה אויף א אידן, וואס דער אויבערשטער האט קובע געווען אין דער בריאה, אז מען ווערט עלטער, האבן אויף האבן אויף א אידן נישט קיין שליטה, און ער ווערט פון זיי נישט נתפעל, און דערויף פאדערט זיך א הסברה נוספת, נישט נאר אז עמנו קל, דאס איז נאך נישט גענוג, עמנו קל איז גוט אויף עוצו עצה, אז זיי פלאנעווען די רשעים פלאנעווען עפעס אקעגן די אידן, דא רעדט מען וועגן א אנדער סארט דרגה, וועגן א דבר טבעי, וואס דארף מען צולייגן? נאר אז אני עשיתי, איך האב דיר באשאפן, במילא איז אני אשא ואני אסבול ואמלט, אפילו אין דבר טבעי וועל איך דיר טראגן. האבן מיר אויסגעברענגט זייער געשמאק ברוחניות, אז ס'גייט דריי דרגות אין דעם ענין פון אמונה און בטחון, דער ערשטער פסוק און דער צווייטער פסוק און דער דריטער פסוק. דאס זענען אויך די דריי מדריגות זו למעלה מזו אין דעם חינוך בבית הספר פון די תינוקות של בית רבן. דאס איז אויכעט די דריי מדריגות אין דעם דאס. ביי דעם ערשטן קינד, א תינוק, דאס איז ווי מען דארף ווי מען דארף לערנען א קינד, ווי געזאגט פריער, דאס קומט אויס אז דער ערשטער איז געווען, ער האט געזאגט גלייך דעם פסוק אן זאגן איך האב געלערנט נאך אסאך פסוקים, ווייל ס'איז געווען א קלענערע קינד. ביי דעם ערשטן קינד, א תינוק בתחילת חינוכו, איז דאס אין אן אופן פון פסוק פסוקיך, מער פון דעם האט ער נאך נישט געלערנט. פסוק לי פסוקיך, וואס האט ער געלערנט? אל תירא מפחד פתאום, ער ווייסט נישט קיין אנדערע זאכן. אבער אפילו איידער ער איז שייך צו פארשטיין מיט מיט זיין שכל נאך אזוי יונג, דארף ביי אים זיין בפשטות, מען דארף עס אריינברענגען אין די קינדער, אפגע'פסק'נט דארף זיין ביי אים, אז אל תירא מפחד פתאום ומשואת רשעים כי תבוא, איך בין א איד, איך האב פון גארנישט קיין מורא. א קליין קינד האט דאס אין דעם ענין. ווען דער תינוק ווערט עלטער און האט שוין מער געלערנט, ווי דער צווייטער האט געזאגט, אני קריתי היום, כ'האב געליינט אסאך פסוקים, אבער ובזה הפסוק עמדתי, ביי דעם פסוק האב איך געענדיגט און איך גיי ערשט אהיים, ער האט שוין אליין געליינט, יא, ער זאגט דאך קלאר אני קריתי, איך האב שוין געליינט אליין, איך האב שוין אליין געליינט, איך האב שוין אליין געלערנט, ער איז שייך צו א אייגענעם פארשטאנד, לערנט מען אים א טיפערן אפלייג, דעם קינד דארף מען שוין לערנען טיפער, א העכערע דרגה אין אמונה בטחון ווי געזאגט פריערט, מיט געוויסקייט, עוצו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, און אויך די הסברה אז כי עמנו קל, דערפאר לייגט ער צו כי עמנו קל, ער האט שוין שכל קען מען אים זאגן אז כי עמנו קל, דערפאר איז דאס עוצו עצה ותופר. און דעם דריטן סוג תינוק וואס איז נאכמער. ווי דער רבי לייגט צו אין הערה 42, בפשטות, דעם דריטן קינד וואס האט געזאגט, איז געקומען צו דעם המשך פון דעם צווייטן, ער האט נישט געדארפט זאגן נאכאמאל אני קריתי היום ובזה הפסוק עמדתי. לכאורה, ער איז דאך א עלטערער קינד שוין, האט ער געלערנט מער און ער דארף עס נישט, ער הערט אז דער צווייטער האט עס געזאגט דארף ער שוין נישט זאגן. רעדט דאך וועגן א קינד וואס ער האלט שוין נאך העכער ווי דעם צווייטן. דעם דריטן סוג תינוק וואס איז נאך מער אויסגעוואקסן אין שכל און דעת, אים לערנט מען און מען פלאנצט איין אויך דעם אפלייג אז א איד ווערט נישט נתפעל אפילו פון די הגבלות וחוקי הטבע. מען רעדט דאך נישט וועגן רשעים, מען רעדט נישט וועגן עוצו עצה, וועגן אל תירא מפחד פתאום, מען רעדט דאך וועגן פשוט טבע'דיגע זאך. א איד איז העכער פון טבע לערנט מען, שוין אסאך א העכערע און אסאך א טיפערע דרגה, אפילו פון די הגבלות וחוקי הטבע וואס דער אויבישטער האט באשאפן. מיט דער גאנצער הסברה וואס איז אין דעם פסוק, אני עשיתי, איך האב דיר געמאכט, איך וועל דיר שלעפן, איך וועל דיר אויפהייבן, אני עשיתי, אני אסבול, איך וועל איך וועל סובל זיין פאר דיר, און אלע זאכן וואס עס שטייט נאכדעם דארטן. אות ח'. האט מען פארשטאנען די שאלה אויכעט און סדר פון די פסוקים, הפלא ופלא, יעצט וועט דער רבי מסביר זיין וואס טוט זיך דא מיט דעם ענין, וואס האט מרדכי געדארפט זאגן אז זיי גייען פון בית הספר. יעצט איז פארשטאנען שוין אויכעט פארוואס ס'געדארפט זיין דריי, ס'איז א מורא'דיגע זאך דער סדר וואס ס'גייט אין די דריי, בלייבט נאך די שאלה פארוואס איז געווען דער ענין פון וואס עס איז געטראפן, וואס דארף דער מדרש דערציילן ס'איז געטראפן זיי ארויסגיין פון חדר, א געוואלדיגע לימוד, אות ח' בשעת מרדכי האט געהערט די פסוקים פון די קינדער בעת דער לשון שהיו באים מבית הספר, האט ער געזען א מורא'דיגע זאך דא, דערפאר שטייט עס, זייער חינוך איז באופן אז נישט נאר זייענדיג אין בית הספר דערוועקט מען אין זיי און מען לערנט זיי אמונה ומסירות נפש, מען לערנט אין זיי אל תירא מפחד פתאום, מען לערנט אין זיי עוצו עצה ותופר, מען לערנט אין זיי ועד זקנה, אלע דריי אופנים ווי געלערנט פריערט, און אז עס זאל ביי זיי זיין אפגעלייגט אויך בשכל ורגש, די עלטערע קינדער לערנען שוין בשכל ורגש, ווייל כי עמנו קל, אני עשיתי אני אסבול. נאר זיי נעמען דאס אלץ מיט זיך אויך ווען זיי זענען באים מבית הספר, זענען דאך שוין אין גאס, אדער מען קען זאגן עפעס א אנדער פסוק, מען קען זאגן עפעס אנדערש, אדער זאגן מיר מיר ווייסן גארנישט, ניין, זיי האבן עס מיטגענומען מיט זיך, וואס זאגן זיי מרדכי, וואס האבן מיר געלערנט, אין גאס ווען זיי גייען אוועק פון חדר, אין וואס לעבן זיי, אין די פסוקים, קומענדיג צו זייערע הייזער ווען זיי קומען אהיים, יעמאלט זאגן זיי עס, א מורא'דיגער חילוק, יעמאלט איז שחק והיה שמח שמחה גדולה, פארוואס פון די פסוקים פון די תינוקות האט ער געזען, וואס האט ער געזען דא? אז ביי אידן איז גאנץ די נקודת היהדות, ס'איז יא גאנץ, דארף עס נאר מעורר זיין ביי אלע אידן, במילא איז אפילו די וואס ביי זיי איז עס נאך נישט בגלוי, וועלן אט די תינוקות דאס ביי זיי מעורר זיין און מגלה זיין קומענדיג מבית הספר לביתם. עס קען זיין זיך מאכן עפעס אין א שטוב וואס דארטן איז דען דארטן נעבעך איז נישט הונדערט פראצענט בגלוי, און אז מ'וועט זאגן אז מ'דארף זיך בוקן וועט ער זיך בוקן בלא לב ולב, זאגט מען ניין, די מרדכי האט געזען אז די קינדער וועלן עס שוין אויפפועלן, אויפטון ביי די עלטערן אויכעט. דאס איז אויך דער דיוק הלשון פון מרדכי, איז געשמאק פארשטאנדיג פארוואס האט זיי געטראפן קומענדיג פון חדר, זיי גייען אהיים מיט די פסוקים, זיי זאלן עס זאגן אין שטוב. דאס איז אויך דער דיוק הלשון פון מרדכי אז זיין שמחה איז פון די בשורות טובות, איינע פון די שאלות איז געווען פארוואס זאגט ער נישט, ווי געווען דער לשון מיט זיך דעם לשון פון רבי'ן, האט געדארפט זאגן שניבאו לי טובה, דאס האט ער געדארפט ענטפערן המן'ען, וואס ענטפערט ער המן'ען? בשורות טובות שבישרוני, שלא אפחד מן העצה הרעה שיעצת עלינו. פארוואס? זאגט דער רבי געשמאק, די דיבורים עצמם פון די תינוקות זענען די בשורות טובות שבישרוני, וואס מיינט דאס? זיי האבן מיר געגעבן א בשורה טובה, ס'איז טאקע א ענין פון נבואה, אבער דא ביי מיר איז דאס א בשורה טובה יעצט, אז ביי אידן איז גאנץ, און ס'וועט זיין גאנץ, די נקודת היהדות והמסירות נפש, וואס איז מבטל גזירת המן, זאגט ער אים שלא אפחד כו', ס'איז א בשורה טובה, אז ביי די אידן אז זעט אז די קינדער טוען עס, און זיי לערנען די עלטערן אויכעט און אלס. אין הערה 43, ועל פי זה מובן הלשון בשורות טובות שבישרוני לשון רבים. אויב די כוונה איז אז זיי האבן אים געגעבן א בשורה טובה אז ער האט נישט מורא צו האבן פון המנ'ען, האט דאך געדארפט שטיין בשורה אחת, וואס איז דער ענין פון בשורות טובות? זאגט דער רבי, ואם הכוונה רק לזה שבישרו שלא יפחד מן העצה הרעה, הרי זו בשורה אחת, אלע דריי האבן געזאגט די זעלבע זאך, איך זאל נישט מורא האבן פון דיר, וואס איז די בשורות טובות? זאגט דער רבי, אלא שבכל פסוק של כל תינוק, היתה עוד בשורה על אופן ותוקף האמונה, ווי געלערנט פריערט, דער ערשטער האט געזאגט א ענין וואס איז דא בטבע פון א אידן, דער צווייטער האט שוין גערעדט אין א העכערע דרגה, און ער זאגט כי עמנו קל, דער דריטער רעדט אפילו ווען עס איז נישטא קיין צרה, איז ועד זקנה ועד שיבה אין א דבר טבעי, איז א איד איז אויכעט העכער פון טבע. מילא דערפאר שטייט בשורות טובות, און דערפאר איז דער לשון פון בשורות טובות. אז ביי אידן איז גאנץ און עס וועט זיין גאנץ דער ענין. און דאס איז אויך וואס מיד כעס המן הרשע, ואמר, אין אני שולח ידי תחילה אלא באלו התינוקות. לכאורה, המן גייט דאך הרג'נען גאנץ עם ישראל חס ושלום, וואס וועסטו האבן א נקמה וועסט הרג'נען די קינדער פריער, וואס איז די חילוק וועמען וועסט הרג'נען פריער? זאגט דער רבי זייער געשמאק, המן האט געענטפערט מרדכי אז ער האט געזען די זאך, דער לשון דארטן געווען מיד כעס המן הרשע ואמר אין אני שולח ידי תחילה אלא באלו התינוקות, וואס? זאגט דער רבי זייער געשמאק, פארוואס? אין די תינוקות האט ער געזען, ער רעדט וואס מרדכי זאגט אים, האט ער געזען דעם המשך און נאכמער די סיבה פון דעם לא יכרע ולא ישתחווה פאר אים, נישט פאר אים און פאר יעדער עבודה זרה, האט ער געזען אז די קינדער זיי ברענגען דאס אריין אין די אידן, זיי זענען דא ביי אים דער חורבן, זיי מאכן אים דעם חורבן וואס זיי לאזן נישט אז די אידן זאלן זיך בוקן צו דעם, און נישט צו אנדערע עבודה זרה, דארף ער פון זיי פטור ווערן די ערשטע זאך, חס ושלום. זייער געשמאק פארשטאנדיג וואס ער האט געזאגט, ער גייט נעמען נקמה אין די קינדער פריער. אות ט', על פי הנ"ל, קומט צו א תוספות הסברה. אין די מאמר רז"ל די גמרא זאגט אין שבת, הידוע אויף קיימו וקיבלו היהודים, שטייט אין די מגילה קיימו וקיבלו היהודים, וואס שטייט? זאגן מיר קיימו מה שקיבלו כבר, קיימו וקיבלו היהודים, שטייט נישט קיימו היהודים, שטייט נישט קיבלו, קיימו מה שקיבלו כבר, וואס זיי האבן מקבל געווען מתן תורה האבן זיי ערשט מקיים געווען. און אז בפורים, די גמרא זאגט אין שבת, אז בפורים איז בטל געווארן די מודעא רבה לאורייתא, וואס איז געווען די מודעא רבה לאורייתא זאגט די גמרא, אז די גמרא דערציילט אז וויבאלד עס איז געווען כפה עליהם הר כגיגית, און זיי האבן גענומען די תורה בכפייה, מען האט זיי גענייט אז נישט גייט מען זיי הרג'נען, אזוי שטייט אז דער אייבערשטער האט גענומען א בארג אויף די אידן, כפה עליהם הר כגיגית, אם אתם מקבלים את התורה טוב, אויב נישט פה תהא קבורתכם, האבן זיי דאך, איז א מודעא רבה לאורייתא, וואס איז די מודעא רבה? אז טאמער א איד וועט חס ושלום נישט נישט אכטונג געבן אויף די תורה, וועט ער האבן א ענטפער, האסט מיר גענייט, איך האב נישט געוואלט עס נעמען. קומט אבער ביי פורים איז קיימו וקיבלו היהודים, ווייל די גמרא ענדיגט צו אז די מודעא רבה לאורייתא איז בטל געווארן, ס'איז נישטא קיין תירוץ בכפייה, פארוואס? ווייל הדר קיבלוה בימי אחשורוש, און ווי חסידות איז מבאר דעם פסוק, איז מילא קיבלוה בימי אחשורוש מתוך רצון, קענסט שוין נישט האבן דעם ענטפער אז מ'האט מיר גענייט. און ווי חסידות איז מבאר דעם פסוק, א מאמר פון קיבל היהודים דער אלטער רבי אין תורה אור, וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות, וואס מיינט דאס? זאגט דער אלטער רבי אז מתן תורה איז געווען נאר די התחלה, החלו לעשות, ווייל דעמאלט איז די מסירות נפש פון אידן זייער טיף, על פי פנימיות הענינים, זייער געשמאק וואס דאס מיינט את אשר החלו לעשות, ס'איז געווען דארט מ'האט אנגענומען די תורה, אבער ס'איז געווען מיט א אופן פון כפה עליהם, ס'איז נישט געווען קיין זאך וואס איז געקומען פון זיך אליין, דא איז דער חילוק. ווייל דעמאלט איז די מסירות נפש פון אידן אויף קבלת התורה, דאס וואס הקדימו נעשה לנשמע, געקומען מצד למעלה, כפה עליהם הר כגיגית ווי די גמרא זאגט, אבער בימי הפורים איז געווען וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות, וקיבל, זיי האבן עס מקבל געווען, א אנדער סארט גדר אינגאנצן, זיי האבן עס מקבל געווען פון זיך אליין, נישט אלס כפה עליהם הר כגיגית, וקיבל היהודים הקבלה גמורה, דורך דעם דורך דער מסירות נפש פון כל ישראל מעצמם, דעריבער איז דאן געווען דער גמר ושלימות קבלת התורה. אז כשם ווי אין דעם זמן, יעצט קומט תיכף צו נאך א נקודה, יעדע זאך וואס דער רבי זאגט פשוט מבהיל די די הפלא ופלא איז, סיי ביי דעם ענין פון מתן תורה וואס איז געווען החלו, און סיי ביי דעם ענין פון דא קיבלו הדר קיבלו בימי אחשורוש, ביי ביידע איז דאס געווען אויף א אופן פון די קינדער. און דאס וואס מען דערציילט פריער, אז מרדכי האט געהערט פון די קינדער, המן איז געווארן אינגאנצן צופייפט, האט געהערט וואס די קינדער זאגן, אזעלכע ווערטער, מבהיל'דיגע ווערטער, זיי זאלן אריינברענגען די אמונה, ס'איז עוצו עצה ותופר, און ס'איז אל תירא, און ס'איז ועד זקנה ועד שיבה, די אלע זאכן ווי מען האט עס מסביר געווען פריער. ביי ביידע איז געווען דער ענין פון די תינוקות, וואו זעט מען עס? זאגט דער רבי יא, אז כשם ווי אין דער זמן פון החלו לעשות במתן תורה, איז דווקא בזכות דער ערבות פון די קינדער, ווי די גמרא זאגט ווי שטייט אין מדרש אין שיר השירים, בנינו אורבים אותנו, דער אייבערשטער האט געזוכט א גאראנטאר, דער אייבערשטער האט געזוכט א ערב, ווער איז דער ערב? האט מען געזאגט דער זיין א ערב, דער זיין, האט דער אייבערשטער ניין, ביז ס'איז געווען בנינו אורבים בעדנו, האט דער אייבערשטער עס אנגענומען, בנינו אורבים אותנו, האט דאן דער אויבערשטער געגעבן די תורה צו אידן. על דרך זה, ווי געזאגט פריער, די געוואלדיגקייט איז געווען אינעם זמן פון וקיבל היהודים בימי אחשורוש, אז די קבלה גמורה האט זיך אויפגעטון מצד דער ערבות פון די קינדער. וואו האט זיך עס אויפגעטון? מרדכי האט שוין געוואוסט גלייך אז ס'גייט זיין גוט. ווי האט ער עס געוואוסט אז ס'גייט זיין גוט? האט געהערט די פסוקים מיט די תינוקות, האט געהערט וואס זיי האלטן, האט ער געוואוסט אז ס'גייט זיין גוט. איז ווייטער די תינוקות, דורך די תינוקות של בית רבן. הנ"ל ובכלל די כ"ב אלף תינוקות, די 22 טויזנט תלמידים וועלכע מרדכי האט צוזאמענגעקליבן, געלערנט מיט זיי, איינגעפלאנצט אין זיי מסירות נפש בגלוי ובפועל, ווי חז"ל דערציילן בארוכה, אריינגעקוקט אין דעם, דער רבי זאגט בארוכה אין אין אסתר רבה אין פרק ט', אריינגעקוקט שטייט דארטן געוואלדיגע ווערטער, שטייט אז ער האט זיך אוועקגעזעצט מיט די 24 טויזנט תלמידים, און מען האט געפאסט דריי טעג, און זיי זענען געווען גרייט אז מארגן אינדערפרי קומט המן ער גייט צו הרג'נען די 24 טויזנט תלמידים חס ושלום. שטייט דארטן אז די מאמעס זענען געקומען צו לויפן און זיי האבן געברענגט עסן צו די קינדער, ס'איז דאך שוין אריבערגעגאנגען כמעט די דריי טעג, מען גייט אייך הרג'נען מארגן אינדערפרי, עסט כאטש, איר זאלט קומען צום הרג'נען אנגעגעסענע, נישט קיין הונגעריגע, אזוי האבן זיי געזאגט. האבן זיי געענטפערט, זיי האבן זיי געשווארן, די קינדער האבן געשווארן און זיי האבן געזאגט, זיי האבן געוויינט צו דעם אייבערשטן און זיי האבן געזאגט, אז בשום אופן וועלן מיר נישט עסן, מיר וועלן גיין מסירות נפש צום טויט, פאסטעדיגערהייט ווי מרדכי האט געהייסן מען זאל פאסטן דריי טעג, ארויסגערופן ביי די קינדער דעם גרעסטע מסירות נפש וואס קען זיין, וואס האט עס געפועלט? ענדיגט צו דער מדרש דארטן אין אין אסתר רבה, ענדיגט ער צו, בכו וצעקו להקדוש ברוך הוא, די קינדער האבן געשריגן און געבעטן ביי דעם אייבערשטער זאל רחמנות האבן אויף עם ישראל, דער אייבערשטער האט א פרעג געטאן, מה קול גדיים וטלאים עלי, וואס הער איך עפעס אזוי ווי שעפסעלעך און ציגן שרייען? קומט משה רבינו און זאגט דעם אייבערשטן ס'איז נישט קיין שעפסעלעך ס'איז נישט קיין ציגן,. דאס זענען די אידישע קינדער וואס המן גייט זיי הרג'נען אויף מארגן אינדערפרי. גלייך יענע נאכט האט דער אייבישטער געמאכט דעם נס אז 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 אחשורוש האט נישט געקענט שלאפן, להביא את ספר הזכרונות, דארט האט זיך אנגעהויבן די מפלה פון המן'ען. ווי האט זיך עס אנגעהויבן? דווקא פון די תינוקות, אזוי ווי ביי מתן תורה. און כשם ווי דער אויפטו פון פורים לגבי מתן תורה איז כנזכר לעיל, אזוי ווי דער אויפטו פון פורים לגבי מתן תורה איז געווען באשטאנען אין דעם וואס ביי מתן תורה איז מסירות נפש פון אידן געווען בעיקר בכח, דער אייבערשטער האט זיי גענייט, זיי האבן נישט געזאגט, ס'איז נישט געווען בפועל, מצד זייער נשמה און מצד למעלה. און בפורים זענען זיי געשטאנען אין א תנועה פון מסירות נפש בפועל, ווי געזאגט פריער די מעשה מיט די קינדער, אויך מצד גופם און מצד המטה, און ווי דערמאנט פריער פון תורה אור וואס דער אלטער רבי זאגט אז אלע אידן זענען געשטאנען אין מסירות נפש בפועל ממש א גאנצן יאר, פון ווען ס'האט זיך אנגעהויבן די מעשה מיט די גזירה ביז ס'איז בטל געווארן, זענען זיי אלע געשטאנען אין מסירות נפש בפועל ממש, אז זענען גרייט מ'זאל זיי הרג'נען י"ג אדר און זאלן נישט שרייבן חס ושלום אז ער איז אינו יהודי. אזוי איז עס אויך בנוגע דעם בנינו אוהבים אותנו, אז בפורים איז דאס געווען נישט בלויז בכח און מצד אמירת האבות, נאר דאס איז נאר דאס האט זיך אויסגעדריקט בפועל ביי די בנים גופא כנ"ל, ווי דו האסט דערציילט די מעשה וואס איז געווען מיט די קינדער. און נאך מער, זיי האבן דאס געפועלט אויך ביי די אבות. די קינדער האבן עס געפועלט ביי די עלטערן אויכעט, אזוי ווי געזאגט פריער, אז דערפאר האט ער זיי געזען אהיימגייענדיג פון חדר, אז זיי קומען אהיים וועלן זיי עס אריין אריינפלאנצן אין די טאטעס און אין די מאמעס אויכעט אט די אמונה וואס זיי האבן געהאט, וואס מ'האט אריינגעלייגט זיי אין חדר. מצד דעם איז דווקא דעמאלט געווען דער וקיבל היהודים, וואס איז געווען יעמאלט די קבלה גמורה. אות י'. יעצט וועט מען ארויסברענגען די הוראה אויף דורות, וואס דער רבי גייט ארויסברענגען א געוואלדיג מבהיל'דיגע הוראה, און יעדער איינער דארף עס לערנען נאכאמאל און נאכאמאל און אכטונג געבן ווי מען דארף מחנך זיין די קינדער, און דורך דעם ווערט מען פטור פון אלע צרות וואס איז דא אויף די וועלט. אות י'. פון דעם האט מען די הוראה לכל הדורות, ובפרט אין דעם דרא דעקבתא דמשיחא, ווען מען איז נאך עבדי אחשורוש, די גמרא זאגט אין מגילה אז אפילו עס איז געווען דער נס, אבער אכתי עבדי דאחשורוש, מען איז געבליבן עבדים פון אחשורוש, עס איז נאך נישט די גאולה האמיתית והשלימה. בשעת מען וויל וויסן דעם מצב און דעם עתיד פון דעם אידישן פאלק, דארף מען זען וואס עס טוט זיך מיט די תינוקות, אויך ובעיקר ווען באים, זיי קומען מבית הספר, דא דארף מען גיין מאכן א בדיקה און זען וואס טוט זיך דא, דער רבי גייט מסביר זיין וואס דאס איז, דער רבי זאגט קלאר, אין קלארע ווערטער מיינט דאס, דער רבי אליין זאגט די ווערטער, אין קלארע ווערטער מיינט דאס פשוט, דער חינוך דארף זיין כנזכר לעיל, אז פון זייערע פריעסטע קינדערישע יארן, נאך איידער זיי זענען שייך צו פארשטיין אן ענין שכלי, זיי האבן נאכנישט קיין ענין שכלי, דארף מען זיי מחנך זיין און איינקארבן, אריינשניידן אין זיי, און אין זיי דעם אפלייג אז זיי זאלן פאר קיינעם נישט מורא האבן, נאר בלויז פאר דעם אויבערשטן אליין. זיי נאך נישט פארשטיין נאך נישט. א קינד ווען ער איז נאך פארן פארשטאנד דארף מען אריינברענגען אין אים די אמונה אין דעם אויבערשטן. און ווי דער פאטער פונעם בעל שם טוב וואס האט געהייסן רבי אליעזר האט אנגעזאגט דעם בעל שם טוב ווען ער איז אלט געווען פינף יאר, דער אלטער פריערדיגער רבי האט דערציילט אין ליקוטי דיבורים, וואס האט ער געטון? האט אים געזאגט דעם לשון, זאלסט פאר קיינעם און פאר קיין זאך אויף דער וועלט נישט מורא האבן, מער ניט פאר גאט אליין. און ווען זיי ווערן עלטער און זיינען שייך צו פארשטיין, לערנט מען זיי אויך דעם צווייטן ענין, צו פארשטיין אז עוצו עצה ותופר עמנו קל. און דערנאך דעם דריטן ענין כנ"ל בפרטיות, ווי די אלע דריי זאכן זענען. אבער ווען דארף מען אנהייבן? אין די פריסטע קינדערישע יארן דארף מען אנהייבן זיי מחנך זיין אויף דעם אופן, וואס כדי אז דאס זאל זיך ביי זיי אפלייגן כדבעי, עס זאל ווערן פסוקיך, ווי מרדכי האט אים געזאגט פסוק לי פסוקיך, איז נישט מספיק לערנען בלויז די פסוקים אין תורה שבכתב, נאר מען דארף זיי לערנען און מסביר זיין נקודות על כל פנים פון די ביאורים אין תורה שבעל פה בכלל און אין תורת החסידות בפרט, אין עקבתא דמשיחא דארף מען לערנען מיט די קינדער אלץ וואס מען קען, דארף לערנען מיט זיי אפילו תורה שבעל פה, און אויכעט זאכן וואס איז מבואר אין תורת החסידות, דער רבי ברענגט אראפ אין הערה 53 וראה זוהר, רבי שמעון בר יוחאי זאגט אין זוהר חלק א', וכד יהא קריב ליומי משיחא, ווען ס'וועט קומען נאנט צו די צייט פון משיח וואס מיר האלטן דאך יעצט דארטן וואס איז עקבתא דמשיחא, דרא דעקבתא דמשיחא, ווי דער רבי זאגט דעם לשון, זאגט דער זוהר וכד יהא קריב ליומי משיחא, אפילו רביא, אפילו קליינע קינדער, דעלמא, פשוט'ע קליינע קינדער, זמינין להשכחה טמירין דחכמתא כו', זיי זענען גרייט און מען דארף זיי געבן סודות התורה, רזין דתורה דארף מען זיי אויכעט געבן. פשוט געוואלדיג. בשעת די אידישע קינדער נעמען מיט נעמען מיט און לעבן מיט דעם תוכן פון די פסוקים, אויך ארויסגייענדיג אינדרויסן פון בית הספר און ברענגען עס און ברענגען עס מיט זיך אין זייערע הייזער, איז כשם ווי דאס איז געווען בימים ההם, וואס האבן אויפגעטאן אין די עלטערן מיט אלץ און דאס האט געברענגט די גאולה, די קינדער האבן געברענגט די גאולה, אזוי וועט עס זיין בזמן הזה אויכעט. אז דאס וועט פארזיכערן דעם קיום און המשך פון תורה בישראל. און עס וועט נישט זיין וואס צו מורא האבן פאר קיין שום דבר בעולם, ווארום, מפי עוללים ויונקים יסדת עוז להשבית אויב ומתנקם, דאס איז א פסוק אין תהילים, אז פון קינדער האט דער אייבישטער מייסד געווען די שטארקייט צו משבית זיין, צו אומברענגען יעדן אויב און יעדער מתנקם וואס וויל מאכן שלעכטס צו די אידן. הערה 55 זייער געשמאק, ס'איז א פסוק אין תהילים, אבער אין שיר השירים רבה ברענגט ער דעם פסוק מתן תורה בנינו אור ומותנו, מילא האט עס צוטון צו היינט אויכעט, מפי עוללים ויונקים יסדת עוז, דאס איז די שטארקייט פון די אידן. און עס ווערט מקויים דער והשיב לב אבות על בנים, ווי מען זאגט על ידי בנים, בנים וועלן צוריק ברענגען די עלטערן, ווען הנה אנכי שולח לכם את אליהו הנביא, ווי עס שטייט אין דעם ספר מלאכי צום סוף, און דער לשון דארטן יאמר לבנים, רשי זאגט, יאמר לבנים דרך אהבה ורצון, לכו ודברו אל אבותיכם לאחוז בדרכי המקום. אויף דעם פסוק הנה אנכי שולח לכם, און עס וועט זיין והשיב לב אבות על בנים, וועט דאס זיין זאגט רשי, מיט דער אייבערשטער זאגן צו די קינדער, איר גייט צו די עלטערן, און מיט אהבה און רצון לערנט זיי אין די וועגן פון דעם אייבערשטן, און עס קומט דער יום השם הגדול והנורא, ווי ס'שטייט אין מלאכי דארטן, וואס מסמך גאולה לגאולה, ווי די גמרא זאגט אין מגילה, א גאנצע א לאנגע גמרא פארוואס איז פורים דעם צווייטן אדר נישט דעם ערשטן אדר. לכאורה האט געדארפט זיין דעם ערשטן אדר, דער צווייטער איז דאך א הוספה, און אויכעט אין מעבירין על המצוות, זאגט די גמרא דארטן אז איינע פון די סיבות איז אז מסמך גאולה לגאולה, ט"ו אדר ב' איז נענטער צו פסח ווי ט"ו אדר א', דערפאר איז מסמך גאולה לגאולה, און מ'זאל זוכה זיין עס זאל זיין טאקע מסמך גאולה לגאולה פון פורים, יום הגאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו בקרוב ממש. משיחת פורים תשכ"ו.